Bhuel, oibrím i bpobal na Gaeilge agus tá mise ar cheann de na daoine sin a bhfuil sé d'ádh orm post a bheith agam ins an rud a bhfuil grá agam di. So, tá mé iontach ádhúil ar sin ach tá mé gníomhach i mo phobal féin ar a lán bealaí, baint agam le Cumann Lúthchleas Gael, baint agam le Cumann Staire, tá baint agam le Cumann Siúlóide, oibrím le páistí áitiúla nuair a iarrtar orm dul isteach agus cainteanna a thabhairt ar féiniúlacht, ar chultúr, ar stair agus ar dinnseanchas. Sa bhaile bímse ag déanamh rudaí bainte le spórt agus sa Chumann Lúthchleas Gael déanaimid scéim samhraidh achan bhliain trí Ghaeilge do pháistí agus do dhéagóirí agus caithfidh mé a rá cé go bhfuil thiocfadh liom níos mó a dhéanamh ach bíonn bród bainte le sin agus you know do cheantar féin is dócha. Níl ní chónaímse i dTreo níos mó so tá sé deacair ó thaobh sin de bheith páirteach sa phobal sin. Níl 's agam bhfuil mórán déanta agamsa sa phobal agus tá náire orm sin a rá, le bheith ionraic, agus b'fhéidir gur chóir domh sin a athrú an bhliain don bhliain úr. Nuair a bhí mé níos óige, is dóiche go ndearna mé i bhfad níos mó agus go háirithe nuair a bhí mé san ollscoil agus bhí na mic léinn thart is achan rud agus bhí cumainn agus bhí féiltí is achan rud agus bhí mé ábalta go leor a dhéanamh but anois nuair atá mé beagnach pósta, tá teach agam, is dóiche go bhfuil clann ag teacht go luath agus tá sé, just tá sé deacair, like ní smaoiním air, b'fhearr liom mo chuid obair a dhéanamh agus dul ar ais agus amharc ar, amharc ar an teilifís den chuid is mó den oíche le bheith ionraic. Ní dhéanaim mórán, tá mé ag obair lánaimseartha agus tá clann agam so ach tá mé sásta tacaíocht a dhéanamh ar an saol Gaeilge. Téann mo pháistí go dtí na scoileanna Gaeilge, tá mé sásta obair a dhéanamh nó ní bhíonn airgead ar bith acu ariamh so tá mé sásta you know cuidiú sa bhealach sin. Bím ag obair ar an raidió, Raidió Fáilte, agus just saghas tá mé freastal ar an phobal agus na an brí agus an suaimhneas is fearr a chur chun cinn tríd ceol agus sin inspioráid dom gach lá mar Faigheann daoine sásúil agus sásta amach as ceol. Tá mé ag múineadh féinchosaint do mhná, beidh sé sin ag tosú an tseachtain seo chugainn anseo sa Chultúrlann agus chomh maith beidh mé ag múineadh agallamh beirte le páistí so tá mé ag súil go mór leis sin. Dhéanaim mo dhícheall, tá suim agus dúil agus grá agam do mo bhaile dhúchais féin agus sin rud amháin nach ndéanfaidh mé choíche, nach ndéanfaidh mé dearmad den rud sin a fuair muid ar an bhaile agus dhéanfaidh mise mo dhícheall cibé rud a thug siadsan domh go dtabharfaidh mé ar ais daofa agus go n-oibreoidh mé go dian dícheallach ar a son.